Hrơi anai, hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua Adai tal pă bơyan kơhma̱l. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui hăng ơi Yôhan pô mơyang črăn 7 glông 40 truh pơ 52. Amăng khul ƀing ană plơi pla, lu ƀing pô hmư̆ laih hiăp anŭn, gơñu laĭ: Sĭt anai pô ba hiăp Adai. Ƀing pơkŏn laĭ: Anai pô Kristô. Samơ̆ mơ̆ ƀing pô pơkŏn dơ̆ng laĭ: Dă mơ̆ pô Kristô rai mơ̆ng Galilê hă? Hră hiăp Adai ƀu laĭ ôh hă? Pô Kristô mơ̆ng kơnung djuai Dawid hăng rai mơ̆ng Betlehem, plơi Dawid dŏ laih. Anŭn yơh, yua kơ Yêsu Khua jing mơ̆ tơlơi pơklah amăng khul ƀing ană plơi pla. Mơ̆ ƀing pô kiăng mă ñu, samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh djơ̆ tơngan ƀơi ñu. Ƀing ding kơna glaĭ pơ ƀing khua hơduah hăng ƀing bơčơlah. Ƀing anai laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih ƀu ba rai ñu ôh? Ƀing ding kơna laĭ glaĭ: Aka ƀu hmâo ƀơi ha sa čô mơnuih pơhiăp kar pô anŭn. Ƀing bơčơlah đă glaĭ kơ gơñu: Tơm gih mơ̆n, ñu pơlŭp gih laih hă? Hmâo mơ̆ ha sa čô amăng ƀing khua ƀôdah ƀing bơčơlah tui gưt kơ ñu? Ƀiă dah hơtŏm kơ phung ƀu thâo tơlơi phiăn anŭn. Nikôđem pô nao bưp laih Yêsu Khua hlâo, sa čô amăng ƀing gơñu, laĭ kơ gơñu: Djơ̆ mơ̆ tơlơi phiăn ƀing ta kôl kơđi sa čô mơnuih hlâo kơ hmư̆ ñu, hăng hơthâo hơget ñu ngă laih? Gơñu laĭ glaĭ kơ Nikôđem: Ih mơ̆ng Galilê mơ̆n? Ĕp lăng mơ̆ng Galilê ƀu tơgŭ ôh pô ba hiăp Adai. Laih anŭn rĭm čô glaĭ pơ sang. Kơkuh kơ abih bang kơ ơi yă, kơ met wa, kơ adơi ayŏng adơi amai, ană mơ̆n ană tơčô kiăng khăp. Sĭt ƀing ta ba hmư̆ laih sa črăn hră hiăp Yôhan črăn 7 mơ̆ng glông 40 truh pơ 53. Sĭt ƀing rĭm čô ƀing ta leng kơ ană Kristô soh. Ta laĭ ta tui gưt kơ Yêsu Khua, samơ̆ amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi, hmâo tơlơi ta dŏ jŏng djư, ta dŏ kŏng kư, sĭt ta ƀu ka ƀu tui gưt biă ôh. Samơ̆ Yêsu Khua yơh ană Ama Adai biă trŭn rai pơ lŏn tơnah kiăng kơ pơklaih tơlơi soh sat ƀing ta. Hăng lơ̆m ƀing ta hmâo tơlơi tơnap, tơlơi đŭt jơlan, tơlơi pơai ruă, sĭt Yêsu Khua yơh pô ta apăn, ta apăn pô ta kơnang. Samơ̆ tơlơi hơdip ƀing ta lĕ, lơ̆m ta hmâo tơlơi tơnap, lơ̆m ta hmâo tơlơi ană bơngơ̆t bơngañ, sĭt hmâo mơ̆n ta jăm ƀuah Yêsu Khua, ta ka ƀu tui gưt kơ ñu biă ôh. Lĕ đŏk sa črăn hiăp, hră hiăp anai, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, tơm kơ mơ̆n kiăng kơ ƀing ta, ta laĭ ta khăp kơ Yêsu Khua, ta gưt kơ ñu biă yơh. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo lu tơlơi ta tơnap, tơlơi lông, samơ̆ lơ̆m ta gưt kơ Yêsu Khua, ta gưt kơ ñu yơh pô hmâo kơdrưh, pô tui pơklaih djăp bruă. Hăng biă mă ñu ƀing ta iâu laĭ, ta tơkê kơnang kơ Yêsu Khua, đah ñu mơit jua ñu gum djru rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo gưt sĭt nik kơ Yêsu Khua, pô ană Ama trŭn rai kiăng kơ pơklaih abih ƀing ta.